Labour Union zindabad. Zindabad, zindabad. Labour Union zindabad. Zindabad, zindabad. West Karbi Anglong Labour Union achethe pangtang nangma? West Karbi Anglong Labour Union achethe pangtang nangma? Labour Union achethe pangtang nangma? West Karbi Anglong Labour Union akemang pachun nangma? West Karbi Anglong Labour Union akemang pachun nangma? Labour Si non kevangji ingdeng phli West Karbi Anglong Labour Union amahang kethek lake Paipai tarik kethom lo, ningkan phli mate phurun phli kechok lo, lasi laso sitame alangtum kabor-i ponji aphan area committee atum un-an pen kebor-i ponji aphan si itum ning kethe pon dolo lapen Karbi Anglong arat atum sitame itum kaprek kaprek ahavar along itum kedamji keseng ponji aphan sitame kadokave atum ta nangmatha ponji aphan si itum choningri pon padolo. Netum hala han kachojor kacholang dam atum Hojai ta ho, Tumpreng ta ho, lahai atum kachojor atum pina an asarpimar atum nangchethanlo. Lapen alangtum aphan tax kehangdun kopi athe lo ma, lasi prapjin pen neli ahin Labour Union District ahin pen neli prapjin pen kachihumri dunji aphansi chesik ponlo. Lasi itum Karbi atum aphan bang akhei atum kopi aron pensi han chojor chot atum aphan kopi athesi tax kehang ma, laso alam abangke neli ta karjudam patini dam nangkokpo. Neli si kedampo. Alangtum han kachojor adim kodak ma, Hojai punon, Tumpreng punon, neli methang masi dunpo. Lasi alangtum nangdun tha pusi alangtum masi nangchophalo, lasi neli masi dunpo. Neli akemang dam ateng pen, mate labangso West Karbi Anglong Labour Union, laso akemang ateng si netum pini ladak Central Committee, lapen District Committee, lapen Branch Committee atum pensi dak Area Committee along nangkahumri aphan vanglo. Lasi ilitum ephrang kevangji kangthur ponji aphan rong rup rong sitame ilitum kacheya pon thekji aphansi labangso ke kedamtang ahut keseng dolo. Lasi labangso full fledged mate ladak a-committee choklim, ladak ilitum nangchingrum, ansose kachethan keme ponji aphan ephrang kevangji kangthur ponji aphansi itum kevang padolo. Lasi ladak Area Committee a-President Secretary atum sitame alangtum achingrum thek apot nelitum Central Committee atum sitame choro parlo lapen District Committee maiphi atum pen nelitum kadokave chelangsi pini ladak kevang nangkahumri aphan vanglo. Lasi ilitum Karbi Anglong angkang along sitame ilitum la-ansose ilitum cheya pon unpo pusi nelitum kamatha dolo lapen neli akemang sitame lalo. Ilitum rat atum kachini abang kenangsot pu aphansi itum Central Committee lapen District Committee lapen Branch Committee lapen Area Committee ladak kedamtang apor nelitum keseng padolo. Lasi pini labangso nelitum dak kevang along pen kedeng pon along abangke mesen asai lo. Lasi kevangji apor sitame nelitum la-ansose kedeng ponji aphansi nelitum kachesik padobomlo. Lasi ilitum keklem atum abang ning chepathe pon klong pen le keklem ponji aphan le kadokave Karbi Anglong arat atum sitame nelitum aphan nangcherap dun nangpo. Dikreppo. Asabang sima tangpo. Neli inut kita le ajo le si asong song ke tungjeletpo. Asa anuttin sitame arpulo daito lo je, anuttin sitame, anuttin akorte irta la ka daito lo arpulo. Lapen jisma to political atum sitame buku. Political atum lo, election apor ke nangli puri pakai kata kilen kosong chaksi nonta itum ta. Inwera ajo ya arpulo le jani pensi itum ta harus decision pakai kata. Asa anuttin akorte election tu memang tanah po. Ini nang, ketia itum mang kalau potong ke, labangso tarik ni gabung ha. Nangso pen nang, itum han ingkoi lang. Amai itum corona ko chitongin, itum han bukan ke, nang Mate kedamtang ahut, ilitum la, inut banghini atum aphan, ampun atum mami, ini pun ko bajam, ini pini labangso, itum pada pun ko, oke, ilitum pini labangso, pini lam aphan si aphrang aphrang atum aphan si kami tolong pada tolong. Tapi ilitum ada pini mai chari pon, mai han ko dhai, lapen ke ilitum mai han ko dhai lapen kong pini ilitum ada West Karbi Anglong, Dongkamukam, labangso arlo kapon angkang, kaparlo area committee along, ilitum kosonsi labour union, ilitum kevangji apor, ilitum monit aphai kangkong ponji aphan si pini ilitum ladak vang nangkoklo, lasi ilitum pini labangso Rongmindar along ilitum committee kedamtang apor sitame keseng along pen ilitum kachingki along kachethan along pen danglo, mesenlo, lapen ilitum labangso a-committee nangpangrum along, akehai Sotro Teron akehai aphan tame, alangphan tame choro nangpo, alangli arnisi ako bor-ilo, lasi lason thaksi ilitum abang keklem ponji aphan ilitum leader ilitum abang dolo nangba. Lasonsi ilitum kaprek kaprek non kevangji along kaprek a-area committee keseng dam along sitame ilitum lahai keklem kedam ponji abangke ilitum lahai akhai abang ilitum kenangsot lahai kachehumri nangji. Bang Ikdot, kadokave ta. Mesenlo, mesenlo. La mesenlo, la mesenlo. Like. Patla si la mesenlo, X. La mesenlo, X. Chalo. Ker, ker bang mo chen po. Tiko. Sorry. Chalo dei la, member pen mati. Member pen mati la biri. La ram ke pansi ni bang ni lo dei. Baru lan la lecture na lo. Nephan uthai sida cholo di ta ta hel ke. Bhai video lo bobo ke pi. Nelitum ladak rong throksi pen, rong throksi arat pen, mane laso langroi keter ke, Hornatpi anatthu keter ke-er theklongsi pini nelitum la rong throksi arat chingrupet pensi nelitum laso alang Hornatpi alangsi nelitum kachinglu kachingthi sop kadokave, kecho kejun sop mane nelitum keter ke-er theklonglo. Amat nelitum abang ladak saphalo kadokave pangthirlo. Lasi nelitum dak kemesenji aphansi nelitum laso arpu abang dengponlo. Long abangke pini lo. Mane keter ke-er ke-ong ong si nelitum abangke non abangke nelitum ta apor doverve, lasi non abangke la keter ke-er labangso pangthirji asai kepadengji aphan abang nelitum la pangthirverji aphan abang nelitum la alangtum keklem amu pini ason bak kadokave la kejui kevang ke alangtum aphan sitame pu ne lapu la kepangthirverji atum aphan abang eson bak pini eson bak tekang ti pusi nelitum abangke chiningponlo rat atum aphan ta. Apor abangke nelitum abangke pu ne la kepathik kepathik he sitame nelitum abangke lapu tax pu ya tali la kepangthir labangso abinimoy abang nelitum abangke lapu amonit sita per head pu ya abang enponpe, lasi gari abangke ihum along ingkoi pu ya lo, la bike abangke kedang thom pen dang phli abangke phokep, lasonsi nelitum abangke mathaponlo he. Mane lapu nelitum abangke la-an la-an nang pu ta pelo, la ingkoi pen phokep ansi paroiponlo. Nelitum abangke kecheng abangke pini ke ko-an lo ho? 23. 24 pen abang nelitum 8 baji pen hini angsam 4 baji ansi apor pathikponlo. Kejui kevang atum sitame la 4 baji pen aphi an abangke dak dodedetji aphansi chiningriponlo kadokave kevang kejui kevang atum aphan sitame. Ene nelitum dak ke-ir abangke Hornatpi pu he, Hornatpi aroi, lasi nelitum abangke laso Hornatpi anat la kangthi kedam kepu arvi anatlo. Kesui ar-e abangke Hornatpi langsun. Lasi nelitum rong throksi arat chingrumsi neli pen, neli Sorga Gaonbura lo. Si neli ahin pen chepatirpiponsi la rat chingrumsi nelitum pu kalilo. Nelitum ta chinglu chingthi pen danglok. Kejun alang sitame nelitum arat adhek atum dak kejun abang do, penang an adon do, lasi nelitum abangke la lahai kepangthir aphan abang nelitum rong throksi amuluk chingrumsi labangso pangthir aphan asai dengponlo. Ladak tongtong arnisi lo. Ahut aling labangke arnisi ahut abang lote do. Ako arve jang ahut pini abangke ave he. Hodai abangke doverve sitame arnisi ahut sitame vangpo. La kechojun sitame la ke pine kechotang, pine chip ahom tangho lang abong, tangho lahai kevar kang abang, alangtum ta chevar chirim kang kedet. Langroi bithe butha aning hal si varcho. Lapen nelitum si sa chet. Pine ta longponlo, lake rim hus ta me pharai ak uk, lason ta akesung phuponlo he. Lasi nelitum abang non abangke la pangthirverji aphan abangke hala kejui abang atum abangke chepangthir kang kelo mati. Laso abangke nelitum hajira abangke lake kepangthirver atum aphan abang nelitum la ingkoi pen phokep ansi pathikponlo. Dola. Kangthilangso pen dak pen ni kilometer 2 dola. Alangsun along ah. Tovar abangke laso ateng lo he. Tovar abangke ni-u pu ya ta kalilo sitame la pangthir ahin abang nelitum abang la hajira aphan abangke nahok sitame rungpidet pu pusi mathaponlo.